Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zedún mor báiyain asó, beggún gom asó buli acá gorómor. Yián tó asé báiyain de dui ek din age ekkán RFA r hóbor tullíla. Te yiánor mazé ki hoitó saáre hoilé, 2008 zibá 98 upodde hoiyóre Bormar militari uggwá kanun bandílle, kanun asé. Íbaré de asé pranson goríbolla, bodola sodola goríbolla, zibá niki Aung San Suu Kyi ye hom mac age de asé uggwá komiti tockil goijjíl. Militari loi foijjonto, militari kuzil ókkol loiyóre, MP ókkol loi foijjonto miliyóre, íbaré de asé bodola sodola goríbolla hoiyóre koumoré de asé ziyán ekkán tosolli dil. Te yiánor mazé de asé, ehónor mazé dehá zadde militari ttu de asé mannái wa kanun inoré de asé báñgiyóre de asé bodolibólla ari. Te RFA ye de asé tarár loiyóre sunzek goríyóre de asé militari de asé, yiánor mazé pawang nái de yián hoiyé wa. Te Julair 15 tarikor mazé de asé tará aiccá hoiyóre de asé 3705 háittan aiccá loiyóre de asé tará zibá niki de asé dibba ókkolor mazé de asé dhallil, honó ekkán de asé assenin kendor niyalai fare fán. Te yiánor mazé de asé Bormar militari 76 zon foijjonto de asé pawang accíl, militari fuain ókkol, kuzil ókkol eriya. Te 125 zonor mazé 76 zon zodi itará ógile 51 zon de asé, ar baror de asé zibá komiti kaim goijjíl eriyar MP eriya. Te iín loiyóre de asé beggúne mili zuliyóre de asé zibá uggwá mitingot boibó hoil. Te íbaré de asé militari de asé bon gorí felaiyé de, dehá zar bori felaiyé, ítarattú de asé mannái bóle. Ella en hoitó sailé, ehónor mazé de asé ziín Bormar mazé de asé kanun asé, kanun híin loiyóre itará hoódde baade de asé Aung San Suu Kyi ye zibá parti banai diyé híin loiyóre bóle makkái no bonibó. Te yiánolla bóli de asé ítarattú de asé mannái de yián hoói diyé wa, baade de asé híin dur goríyóre de asé éçe bútore mitingot mazé uggwá MP nam no hoó, íbaye de asé hoói diyé hotá, militari ye de asé yián ham tará séñ gorí felaiyé, bori felaibó. Ar de asé tará mili zuliyóre baade de asé, 2008 or kanunor bútottu kessú na kessú cis bodolibó hoilde, inor mazé de asé militari ttu de asé sabbó nái de yiáno hoói diyé wa. Te baade zaiyóre de asé Kengari parti ttu de asé só zon, baade héndilla Rakhine Amyotha parti pawang goijjá. Te SNLD baade de asé aró héndilla Thailand sar de asé oinno parti ókkol miliyóre de asé tará 21 foijjonto de asé MP ókkol de asé mitingot boiccé héen hoiyóre hóbor gán ainné wa. Te añárattú buzá foredde hondilla hoilé, Aung San Suu Kyi ye de asé duniyaire de asé pecar donor zoriya bout dhoilla bodhoilla goríyóre de asé decór koum ziín asé, híinore de asé bóñr ókkol dito lage wa. Te aññí de asé kanun íbaré de asé bodoliyóre baade de asé kessú na kessú de asé militari ye de asé ziín niki decór uore de asé, decór toilla zulum ór, híin de asé aññí bodoli felaiyum, an gorí feng hoiyóre ekkán koumoré lalsí dil wa. 2020 r bútor mazé de asé kessú na kessú íba ar moto zitibálla ekkán plan goijjíl de eriya. Plan yiánor gujja mazé de asé Bormar militari ye de asé faní dhali diyé de héndilla ekkán cis nozorot aigiyé íba. Íbaye de asé duniyai loiyóre baade duniyaiye de asé hoilé aññí iín gorí decóttaré de asé ekkán ummid di boi táke. Ummid yiánor mazé de asé militari de asé cúndor gorí uottú faní dhali diyóre baade de asé añára híin no sai bodolibálla. Bodolile de asé ehón beci muckil asé, ehónor kanun iín loiyóre de asé iín bonot no háibo de yiánolla bóli de asé militari ye tú marra mannái de yián hóboror mazé de asé kúla goríyóre hoiyé de héndilla dehá zar wa. Te RFA yiánor fúañti arekkán hóbor uri aiccé de dehá zar wa. Bormar mazé de asé zibá Ma Ba Tha parti hoiyóre usong goijjíl de Uirasu urar thóor zaiye ar hodún thóor de asé urar thóor banail, dhahaitta thóor ókkol eriya terrorist ókkol. Te ehón íbaré nam fira diyóre kessú mac age lóti Buddha Dhamma Paritta Foundation bóli hoiyóre ar zone usong gorédde dehá zar wa urar thóor ze Uirasu nái de yiánolla ari. Ei Serado Uti Loka hoódde ítare loiyóre, areggúa thóoijjare loiyóre, Bormar de asé Naingendo Senga Mahanayeka Oppue zibá hom thóor hoiyóre hodún de asé ar hodún thóor asé eriya. Íine tará nosiyot goríbolla taráre de asé kiyangor mazé dhaháil wa. Dhaháille yiánor mazé de asé itará uçíbolla de asé toiyar no, dui ek motto dhaháiye, ek mottor mazé de asé habos loiyóre hoói diyé, añára de asé no uiththún de yián héçe eriya. Kiyólla hoitó sailé, añára nizor dórmore de asé nize sóolibálla, Miyo Basa sasana sóñcok gorí baade de asé modot goríbolla uggúa de asé añára parti bonni de íbaré zodi hókumote zodi engori zodi pecar dedde óite gile, Mahana Serado ye de asé ziyán ítarare de asé nosiyot gorá gil, Buddhar de asé dórmo foijjonto de asé báñgi zaibo fella, Bormar de asé Buddhar dórmo iíne faler en hoitó saádde eriya, dhahaitta thóor iíne de asé zikká zaikká de asé maramari dóradóri goríyóre, fura Bormar agagura fósat gorér, toi yíanor mazé de asé kessú thóor taráre de asé Bormar bor thóor ziín asé, iíne nosiyot goríbolla mataiyérar inkar gorí diyé wa. Te héntu aró ki hoiyé, giyé de Meng macor mazé, ítara Bormar Sengedo, Senga ókkol ziín asé, hítara dase ekkán fáisala loiyé, ítara dase zibá Ma Baza faáthi asé, ibá dase gair kanuni, ibá dase sóiyi faáthi noó de yían dase ítara keral diyé. Te yíanolla bóli dase iínottú bicí matá háraf ói giyé de dehá zar, Bormar urattór ura suiyot asé zedún goru thór banaiyé eriya. Toi iínoré dase ar hodún thóre nosiyot goríbolla ítararé házir gorí nofaré de endilla ekkán ciz dehá zar. Toi yá dase báfi saá foredde Bormar NLD sura hoódde hókumot íbaré dase, zibá urattór ura su asé, íte oñle dehái diyére dase hodún dase hínsa fózzati hotá hoói, fura Bormáre ulut fulut gorí féladde, baade dase fózzati sókol maramari, dóradóri, furafuri, zolazoli, ín hone banai diyé hoilé militari banai diyé de dehá zadde. Militari dase Fuezibong Upodene Tóncciyar íba dase báñibolla dase íbat bodola goríbolla toiyar nái. NLD thuñçala sáiyore dase tará héntu dóri félaiyé. Te baade dase urattór dase NLD r dase les sáiyore laga diyé wa. Tui entu dóriyore dase sula. Te ín thóorore dase eddúr pawar diyore ainné kiyólla hoilé aám uggúa faáthi banailé duniyair nozorot foré, decór nozorot foré. Íinor uzu dase pres hoóde decótte hámela gorí faré. Thóorore dase 1 mail duróttu ítara uñíte foriyore dase bouthá koum hoóde íine dase niyúri fuñze de éçe. Te thóor sótanai goillé ítarar gaa uzu toratori aái nofaribó de lamba ekká muúmikká dase, homabadi koum endilla dase, hás gorí dase Rohingya musolmanore kotole am goríyore fúrai faribó de endilla ekkán sistem loiyore Bormar militari ki goijjé de? E thóor hoóde íinoré dase moóntu aní diyé. E succani buri íba iye dase, íbattú íba iye ki goríbo? Baade dase 2020-r muúmikká bútholla. Baade dase aññí dase entu upodde hoóde íinoré dase bodoliyum. Baade dase giya Bormat hóraf kam goredde, uskai dedde. Éilla naforoti féladde dase, faáthi ín hótom goijjum en hoiyóre baade íba iye edda hottú Ma Bazar loiyóre laiggé. Duniyaire dase ekkán dase filim dehár, añár decór mazé dase aññí endilla endilla gorír, lekin íba honó ham dase gorí faredde endilla yó noó. Ehón dase Bormar militari loiyóre, giya Ma Baza goru urattór ziín asé, íin loiyóre dase beggín uggúa eddoilla zulúm gorí faribó, hítararé dase NLD dase bodoliyóre, ítararé uzu rasta taní faribó hoódde yían dase bicí duré. Étolla militari dase ín hodún lal hoor gaat diyóre zalem fodiya gorí diyé de, din Islamoré dase ítara hótom gorí félaibálla. Arkan baade Mitilar mazé 2012-r mazé dase hondilla goijjé, ín dase tuáñra beggín hoi faro de dase militari sáat diyóre ham ín goráiye de eriya. Zibá niki Bormar militari cif Min Aung Hlaing asé, tokriban dase tattú dase 60 bosór ói giyé goi, toi uggúa militari cife 5 bosór fán dase rathú yían, ana yían, pawar rakí fare de. Te íte dase 2011 me macót tólla íte rathú yían íte pawar faiyé de. Te 5 bosóror bútore dase tattú zagói foré. Te dase 5 bosóror bútore dase zaibálla tattú dirot erada nái. 2021 foijjonto dase te táibolla dase ekkán planin loiyé. Héçe nise dase ziín dase militarir dase jeneral ókkol asé, basa basa tar zaga yían dase faibo de hodún militarir asé. Te hítarar bútottu dase túra múra dase duniyaiye dase decór te dase hóboror dase tulí dóijje de endilla ekkán dehá zar. Te Miyató zibá asé, híte dase Min Aung Hlaingor zagar mazé dase zai faribó de endilla ekkán imkan asé. Te Min Aung Hlainge dase lagatar 8, 10 bosór keéngorí dase dóri táker endilla hoiyóre dase kessú sual foida óiye. Yáni dase NLD hízara gorment zibá asé, asúra íbaré dase honó ham goitté nodibó, edda hottú dase Ma Baza, ar edda hottú dase Bormar terrorist militari. Iíne dase sairikúltu gíri dóijje, ibáye hoódde dase aññí dase Rohingyare wafes anir, baade dase komicon de feçar, duniyair dase pecar dedde, iínottú dase basibólla, buri ibá dase duniyair agagura dase dhal diyat asé, íbar bútore decór mazé dase na midiyaye azad far, na honó ekkán dase decóttar hók, decóttar bútore ziyán ekkán hók táke, militari dase zulúm gorédde iínor awaz zodi uldat tulíle montor, baade militari dase endilla kes ókkol dase ki agagura gorí diyóre, fottí tana tana gorí diyóre, manúic iínoré dase aijjó foijjonto arrest goríyore dase gólat asé de endilla ekkán dehá zar. Te yíantu uggúa añárar murubbiye dase ekkán hotá hoi aiccé, añáráttu ki hók lagedde né dec lagedde? Te añáráttu fura Rohingya koumottú dec lagedde, ar hók onorá no maiggó, magar mazé dhailok hísabe dase dhailok hoóde iín beimani. Beimani hísabe dase éçe onorá dhailok gorí faribá, lekin dase fáida honódin Bormaye hók dibo de noó honíkkáre. Ítara zodi hók dito bóli, ziín Tairensa koum asé, Ceng Kissing, iínor uore dase aijja hon laánot soóna. E Bormaye zodi añára zar hók taré dir hoódde hotá, diyum hoódde hotá yíanor mazé, ítara hók dito bóli edún koum, edún Ceng Kissing, aijja dase ek farattú ek farat, farar farat, gánoré furai di félaiye, noóile dase bon gorí aijjé, hítara fara iínor mazé dase aramot tái no faredde. Zer maijjé ettó fori giyé goi, beggín dase kuñir bize ban dase bize de ekkán surotor hál ói giyé goi. Héçe dase becbák injo ókkolore dase sai samana golaito no de. Te yiánolla dase Kecin Ciyeng dase beci ocánti óiyore, ei RFA ttú dase hóborgán tuli aiccé de eribá. Te Borma koumottú dase Bormar hókumottú aijjó añára hók magir, añárattú dase ar hók maga no foribó, to duniyai icára gorí di aiccé de no né. Rohingya hoóde inottú dase hámaka duniya tiyanot meçit táka foribó. Ítarare Bormaye zodi sóoli no faille, hók no dile, baade Bangladecor kule hono ítara tái no faribó. Te tarálla, tarár zaga taráre yián dase de féla foribó, en hoiyóre ekkán dase duniyaye abas tuli aiyér. Te yiánottú hár uggúa Rohingyattú faida gorí zana foribó. Óile aijja só Bormaye zodi hók dedde óite gile, Kecin Ciyengore hók diye né, hók dito buli dase aijja edún manúic, edún kempor mazé dase tará duk faito. RFA ye dase hóbor yiánoré tuli ainto na. 1948 or mazé dec azad ói baade lóti íte aij foijjonto honó koumoré dase cúndor gorí hók diye de nái. Toi itattú hók loite mariyóre loi féla fore. Toi yiánolla buli dase hár uggúa koum átiyar dóriyoré dase tará mustokilla dase party boni giyé goi. Toi añárar górot dase añára protection no gorír uá. Ziba añárar Abu Ammar self defense goríbolla Arkanot añárálla tíaiyé, añára dase fura koum íballa tíaiballa toiyar nái. Politics ola ókkole dase aró dhoilla bodhoilla dase bái ende Rohingya koumor demakor mazé asú asú gola di duniyar muúntu dase lek banaiballa toiyar. Itattú háraf maiyóre dase hók loiballa. Íte hók der ne no der dase tuáñra yián saile ki gorí faribá? Ar bái ain buzí faribá. Kahani zodi Bormar ehónor bútore soledde history in zodi saá, cúndor gorí study gorí soódde óite gile, íte ki hók de naki no de yián tuáñra át faiba. Íte Tairenza koumore íte aij foijjonto dase 70 bosór fán hók no de. Añáráre hók hontú dibo? Añáráre dase foóila lóti dase zomini bedahóli goríyore baade dase Palong elakattú añáráre bair gorí diye. Añárar mujahed ókkolottu dase e zomanar mazé dase tíaiyore, ar moto tar loiyore dase mukabela lagatar goríyore 1901 or háitor mazé unor hókumotor tole, ítare Bormar hókumotor mari baade dase ar moto wafes Rohingyare Tairenza hoiyóre mani lowa foijjé. Toi duniyar muúntu dase tar decor mazé Tairenza hoi mani loiyé eri, ar moto dase yiánoré wafes gorí felaibálla íte hol salaiyóre fura Bormar hókumotor de Moge ek kuhúati ar moto lagatar kucíc goríyore dase aijja añárattú ekkán fára abas, añáráre dase hoçé NBC sar mazé loi aner. Te iín hár duara ór, iín beggín añárar elomdaror duara. Te iín buzí fara foribó bái, ar uggúa Rohingya cóñçottu cóñçottu buzí, cóñço bái ende foijjonto dase buzí faran sa. Kiyólla en hoitó saile, aijja só, 70 bosór, 75 bosór fán zodi tar Tairenza koumore te hók dito buli aijja Kecin Ciyengottu dase endilla rasta boiça, zoror mazé dase duk faa foitto na, faa foitto to. Te aijja tattú hók maile, te hók ek sátolla de de. Híino beci mara háiyore mara bordac gorí no faille te hók de de 1901 or háitor mazé, unor zomanar mazé. Rohingyare dase Meyuk Raingor mazé táke de, iín dase furana uggúa nosoli koum, iín dase Tairenza koum en hoiyore dase, temporary kessú thaimolla dase mani loil. Mani loiyore baade dase ar zon newai ailoti dase ek kumotot hótom gorar mazé aijja kiyór sar mazé loi ainne. Iín dase nizore nizottú buzí fara foribó. Añára atkániyore hók magattu aró mari zaiyore baade dase zar zaga tattú loonnan beci behétor óibo, en hoiyore mor bái inore mocora dito mone hoódde eriya.